Sweet tamarind. Soyless Oh, medium. Soyless. Tamarind, sweet tamarind. Na pruta. Kasi mulberry oh. Ah, sí. Cabaya todo pruta. Ta espera lang Ta fruta yale, no? Ta fruta yale. Mira tu genio nuevo dragon Sweet fruit. tamarind. Peruvian. Peruvian. Apple. Peruvian apple pitaya. So, propagate. Man post se pa mucho. Para si Chenikel Miracle kera anda sir. Kamanda pa yung race. Entra dentro, Kyo. Sa pruta yan oh. Sí, sa pruta. Nursery, Si Mira tol mga anak, sir. maninganyo ka tol mga anak dese. The cultivation Nursery, days from sir. seeds. Sweet tamarind. Ah, from seeds no. So, cosa pa to Cheneki sir? R2 tamin. Sweet tamarind. Sweet. O mira to. Sampalok. Sa palo? O mira to. Ta fruta Pila de eh. gordo le. Quiere se prutansina. Ta fruta eh. Sabihin dito sa Sina. Kwan le, Thailand. Oh, Thailand. Ah, from Thailand Thailand. imported ansina. Di ila kasi yan clone sila Oo, ko. oh, no? Sí, na mira to mga itsura. Arap ko de ustedes mira ko sa ko. Kalayas pa yo kay 6 months pa lang yung taki. 6 months sir, pareho po dito sa Apple, Fuji. Sini grapes oh. Fuji apple. Estel Fig. Estel Fuji Granny Smith. Mira to di mi mga melon, cantaloupes. Puro si cantaloupes, no? Tas yung similya. Cantaloupes daw, melon. Cantaloupes. Na, agara to. Yan. Soilless. Soyless. Kasi sa usali. Okay. Kasi to. Todo kat indigenous materials. Taos na yun. Soyless and organic. So, no synthetic, no May synthetic eh. synthetic, sir, no? Oh, I see. Este el, Kalang to di, mga jutay sa sila aral pruta kay devastated ko nil mga sir, kusa tamin este, sir, oh. Este. Mira to all fig. Mira to kilaya Grapes. Oo, bendiviano, no? Ano lechera, fig. Uno rice hal usa to. Rice hull. Usa to. Sa carbonize hindi. Pwede to usa carbonized, pwede to usa hindi carbonized man mix. Kabar otro pa mixture. Pwede to usa sirin. Ta usay sirin tamen. El dimi fertilizer akil tamanda kanila bibi. Kasi ese todo usa to no esos nourishment. May nutrient. No hay nutrient. No, yan lang siya. So, conditioner lang siya. Si para man loose soil lang le. Oh, loose lang. So, kusa dito yung fertilizer, sir, organic fertilizer, ta usa. Yo taas eh. Taas ito. PPJ. Chene rice. Vinegar. Rice vinegar. Na mira to aram pa to eh, uy. Akal de, ano, de arroz. Elabatul arroz sa Kinilis. primera Kinilis. kinilis. Pinilis. Man fermento con ele with molasses. Mira No, this is pasa, oh. Kabar. El molasses is a phosphate. Man fermento con ele kabar white vinegar is a nitrogen. Ara busca lantul potassium. Mabukok. El macro talya. Nambukok no el potassium. Pwede ito sa kana ashes. Na ancient civilization agriculture ta dimiyutagi. Ato ah. Si Chenay tamakwan, agi taliba kalipan. Mira tu, mira tu sir, uy tu, un Mga rato. OGT. Ay quedaste todo preparado. Kay mira tu, ni panganyo ka ba di miyo mga trellis-trellis, di miyo arriba. Pati, este, ya ka ba este frutada kal dia come. Golden grapes. Na mira tu training, otro training, oh. Paparaw lang todo. So, si queda sa sila para kay golden grapes. Todos de ki under observation pa todo di mio kay legayo aki entray buyong pa ya muri di mi mujer. Na. Cambie para que si taglia about tristeza ni namo. Bueno, pa aquí. Aquí no hay tristeza. Ito yung anak niya, titingin ko. Sí. Na, pero está espacio aquí tal field. Sí, sí. Es el nursery adentro na otro día Yes, ven ustedes. guys, the O mira tu ta nursery. prepara yo sin. Cosa sa sir? Semilla de grapes. Mira tu ta prepara semilla de grapes. O mira tu. oh. Ah, si. Libya. Na. Libyan. Grapes todo. Chini seedless. Chini ki mga oblong. Tambis. Ito tayo na dito Yes. costa. Oh. Dates eh. Kini sila kita ko si. Guys, tour tayo dito. Mira to mga semilla de Wow. Tambis. Golden. Tapruta sa na Pilipinas. El red hindi tapruta na Pilipinas. Fig. Dona, nay pa'y kumi ang sina dona. No, no si, law pa. Ah, Onde yo con ustedes encuentra si Chenese Maduro? Vete kami. Ayala. No. Ano na Ayala? Este Ayala Satellite Office? Si, na-gym lang kami, sir. Tamba abahay subyo libayo. Si BJ gali. Pero kung BJ. Si Beneliki. Saka sir, come. High in iron. No, ese bueno. Ito ta Iron Man. Sir, ah? Iron Man. Iron! Bro, Kasa sa L, sir? arugula, rocket leaves. Sen, saka sen, umbilig sen. Sir, sige daw, sir. Ulit daw, sir. Comment daw to, sir. Ocho sabor. Yung video yan. Kung konti ta kome Dali kon sir. Dali kon sir. Medya kaya diso sen. Okay, Italian kita guys. kome na Kamele sa spaghetti. kate. Uy, man, try. Try daw na. Eh, matunog-tunog. Ele, oo. Si, Say, olvidé ko sa nombre, sir. Cosa te nombre? arugula. Arugula. Arbi. Amo te? Si. Cosa te se? Ulit to. Sa prosa na sardina sir. Pambawin. Sardina. Joke lang, hindi. Hindi, that's Sweet perfume. basil. Basil Oh, de. sweet basil. Si, mezcla Oh, to habla con pedal deste. bambawin, le. Mezcla to con deste. Ese sila dos uli. Jollibee. Hindi, hindi pwede kami. Hindi, uli lang. Jollibee. Uli to. De vera. Uli to. Oregano. Si, oregano ordinary. Jollibee al olor. Dona, eat yal, ano, kosa kelo, aragula. Sige na, go. Dona eat the arugula. Dona, eat the aragula, please. Anda ustedes come. Sige, sir, sige, sir. Sige, sir. Uy, anay kita sa kate. O, sige na. Hello, Bere. Come sa ka. Go. Sige na. Yes, come kami este. Aragula daw. Guard architect, Ethel Dulce. Sayo. Dol guldura man na sabor. Guldura. After the arugula, we will eat the dragon fruit. Okay, dili ni. Falta may para slice. Saka, saka. Over ta carga de fruta. Ang sina, sir? Kita prepare si Black para grapes. tateo. Ya mira to. Si. Red grapes es todo, Soy. este black grapes, este red globe. Grabe. Chocolate variety of the grapes. Yeah. Kuan. So, todo dito yung aking mga syembra is imported. Red muscat. Black nard. Oh, Grabe. taan dagat to, sir, abroad para sa ka lang. Kumpara. Retratatul dates takya na Pilipinas, oh. Golden Ay, dates sorry. Golden dates. from the Golden Gulf countries. From the home. Golden dates. Sir Jenny Malberry, taprutaya kabayag il harvest. Mira to ta. Kami ako daw sa ka. Kosa klase variety siya kita. Telepuyat? Mira to, takilang sila todo. Siya mo gani, sir, oh. Nga, mira to, oh, mga duradas te. Oo, pamadura tayo din. Sing. Yung kakao, hindi na-organize din sa kwado. Hindi, aregla. Aregla lang ta. Aregla lang yung nakwent. Meron akong bring home. Sila mga dragon fruit. Dragon. Dragon na ki. Makabuyal dragon ara sing. Takel dragon, oh. Dragon. Oh, tatlo. Mga dragon balls. Ma'am Malberry ma'am. Ground. Sibilya. Mga 600 seedlings in Malberry Mulberry. ko sen sino coloring ano? Grande, grande kate. Grande grande. ne? Mulberry, Illinois. Jutay, Australia, nagalnada. Mulberry, Malberry Illinois. sibling takyo. Takinaon labaw. Hala, bin ancho dito. Asa niya baho pa? Asa niya baho? Ah, asa niya? Si Manday contigo mira cose hace con el nanka. Aquí ya se sila que manangka no value. Yan din mang fertilize con el nanka. Mira tu cosa nanka ya siya. Taki na video. Ese nanka siya. Yan natagana na pruta. Yan dulce yan. Yan dalay oh. Awa pwede dragon fruit. Yung bonito ka yung dragon fruit. Kaya pingaw siya ni mga maduro na ride sa